Il était une fois, dans une vallée où le brouillard aimait faire la sieste entre les collines, vivait un gobelin nommé Orc. Banni de la caverne depuis longtemps, Orc n'était pas le genre de gobelin que l'on chante dans les avertissements. Il n'aiguisait pas de couteau sur des pierres éclairées par la lune, et ne comptait pas de pièces volées avec un sourire avide. Il ne pouvait pas parler, et vivait dans une maison de terre tassée, au bord d'une prairie, là où le sol restait chaud et où le vent oubliait de se presser. Ses mains étaient larges et marquées de cicatrices, ses yeux doux comme la laine. Il préférait la terre sous les ongles, au sang dessus, et les graines dans ses poches à tout ce qui était tranchant. Ce qu'Orc aimait par-dessus tout, c'étaient les roses. Cela seul aurait déjà été étrange, car les roses sont des plantes fières, et les gobelins ne sont pas connus pour leur patience. Mais Orc aimait un type très particulier de roses. Il cultivait des roses sans épines. Personne ne se souvenait du moment où Orc avait commencé. Certains disaient qu'il avait vu un jour un enfant reculer devant une épine et avait vu la peur fleurir plus vite que le sang. D'autres murmuraient qu'Orc lui-même avait été piqué si souvent qu'il s'était lassé des plantes qui se défendaient contre des mains douces. Aucune histoire ne fut jamais confirmée, car Orc n'expliquait jamais. Il travaillait simplement. Chaque matin, il s'agenouillait dans son jardin pendant que la rosée s'accrochait encore à l'herbe. Il fredonnait des chants graves sans paroles et se penchait près des buissons. Avec des doigts patients, il prenait chaque épine entre le pouce et l'ongle et la cassait, une par une. Certaines épines venaient facilement, d'autres déchiraient sa peau et mordaient profondément. Ses mains en portaient la preuve, de vieilles cicatrices traversant les nouvelles, de fines lignes comme des racines pâles. Orc ne se pressait pas, il ne jurait pas. Quand une épine faisait couler le sang, il pressait la blessure dans la terre et continuait. Il ne changeait pas la rose, il retirait simplement ce qui faisait mal. Quand les boutons se formaient, il les protégeait du gel et du vent avec son propre corps. Quand ils s'ouvraient, il le faisait doucement, leurs pétales larges et rosés, sans défense, par choix plutôt que par magie. Au début, personne ne venait. Les villageois traversaient la prairie rapidement, les yeux droits devant. Les enfants étaient tirés plus près. Les gobelins restaient des gobelins, après tout. Et les roses étaient connues pour mordre. Puis, un hiver, une fillette nommée Élune s'égara trop loin de la route. Élune avait des mains qui tremblaient au moindre frôlement et des épaules qui se dressaient au moindre bruit soudain. Elle avait appris très tôt à garder un peu de distance entre elle et le monde. Lorsqu'elle arriva devant la clôture d'Orc, elle se figea. Orc la vit et ne bougea pas. Il posa sa truelle, il s'assit par terre, les paumes ouvertes montrant qu'elles étaient vides. Après un long moment, il désigna lentement une rose près du portail. Elle était rose pâle, avec un parfum de linge propre. Élune attendit, puis avec précaution, elle tendit la main. La rose ne lui fit pas mal. Elle rit, surprise et lumineuse, et le son les étonna tous les deux. Après cela, Élune revint. Un jour, elle apporta un ruban et l'attacha à la clôture. Un autre jour, elle n'apporta rien, et cela suffisait. Elle ne toucha jamais Orc, mais elle lui faisait signe, et il lui répondait. Et cela aussi suffisait. La nouvelle se répandit comme les choses douces savent le faire. Un boulanger vint, dont les bras se raidissaient au moindre rapprochement soudain. Un soldat vint, qui n'avait pas été étreint depuis qu'il avait posé son armure. Une vieille femme vint, dont la peau se souvenait mieux du chagrin que de la chaleur. Orc leur donnait des roses. Ils ne demandaient pas leur histoire, ils ne cherchaient pas leurs mains. Ils laissaient de l'espace, et l'espace devenait bonté. Les roses commencèrent à apparaître aux fenêtres et sur les tables. Elles reposaient près des oreillers, elles étaient déposées sur des tombes. Les gens disaient que ces fleurs les aidaient à se souvenir que le contact pouvait être choisi.
D'autres gobelins arrivèrent un soir, dévalant des collines avec de la fumée sur la laine et du fer dans la voie. Ils revenaient de pillage, et leur humeur était tranchante et affamée. Quand ils virent le jardin d'Orc, ils rirent. Un gobelin qui cultivait des fleurs était déjà une insulte. Un gobelin qui cultivait des fleurs sans épines était pire encore. Ils piétinèrent les parterres, ils brisèrent les tiges, ils arrachèrent les pétales et les laissèrent tomber dans la terre. Orc se plaça entre eux et ses roses, les bras écartés sans rien dire. Ils le battirent pour cela. Quand ils partirent, le jardin était dévasté. La lune brillait sur les fleurs écrasées et la terre brisée. Orc resta là, où il était tombé jusqu'à ce que la douleur cesse de le secouer. Puis il se releva. Il travailla toute la nuit. Il replaça les tiges dans la terre, il tassa le sol avec ses mains qui saignaient, il ramassa les pétales tombés et les déposa doucement aux racines, les arrosant de larmes d'excuses. Au matin, le jardin respirait à nouveau. Un printemps, un enfant nommé Brin vint seul. Brin ne parlait pas. Il sursautait à cause des ombres et gardait ses bras serrés contre lui. Orc s'agenouilla et posa une rose sur le sol entre eux. Brin la fixa longtemps, puis la toucha d'un doigt. Il ne se retira pas. Jour après jour, Brin s'assit plus près. Un après-midi, il s'appuya contre le genou d'Orc et ne trembla pas. Le souffle d'Orc se bloqua, mais il resta immobile, solide comme une pierre réchauffée par le soleil. Quand Brin prit enfin la main d'Orc, ce fut le contact le plus léger qu'on puisse imaginer. Orc le sentit pourtant pleinement. Brin resta. C'était un garçon orphelin, mince comme un roseau, et plus silencieux que le brouillard. Il ne parlait pas, ou peut-être avait-il appris que parler n'était pas toujours sûr. Orc ne demanda rien, il ne parlait pas non plus. Il lui montra comment porter l'eau sans la renverser, comment ameublir la terre sans déchirer les racines, comment trouver les épines avant qu'elles ne trouvent la peau. Brin apprit vite, ses mains étaient soigneuses. Quand une épine cassait et faisait couler le sang, il ne pleurait pas. Il regardait Orc presser la blessure dans la terre et faisait de même. Les années passèrent comme les années le font. Brin grandit, ses épaules s'élargirent, ses pas devinrent assurés. Orc, lui, ne semblait presque pas changer. Son dos restait droit, ses cicatrices ne faisaient que s'approfondir. Les gobelins vivent longtemps, et Orc savait ce que cela signifiait. Il savait que Brin ne vivrait pas autant que lui. Le jardin s'étendit, la maison devint plus chaleureuse, la vallée apprit une nouvelle histoire sur les gobelins, racontée doucement et souvent. Les enfants apportaient de l'eau, les anciens laissaient du pain, certains restaient pour aider, d'autres se contentaient de regarder, et cela suffisait. Orc ne parla jamais, il ne promit jamais l'éternité, il travaillait simplement aux côtés de Brin chaque matin, retirant les épines une par une, fredonnant des chants graves sans paroles. Quand les cheveux de Brin prirent leur premier reflet argenté, Orc le remarqua. Quand les mains de Brin commencèrent à lui faire mal quand il faisait froid, Orc lui apporta des gants plus épais. Quand Brin s'appuyait parfois contre lui pour se reposer, Orc restait immobile pour ne pas l'effrayer. Orc savait qu'un jour il serait de nouveau seul, mais il ne l'était pas pour le moment. Les fleurs fleurissaient, patientes et inoffensives. La vallée respirait tranquillement. Et pendant un temps assez long pour compter, un gobelin qui prenait la douleur dans ses propres mains n'eut pas à le faire seul. Certains disent que les roses poussent encore là-bas, sans épines, entretenues par des mains qui ont appris la douceur à la dure. D'autres disent que le jardin a appris à la vallée comment toucher sans blesser. Les deux sont vrais. Et c'est une fin heureuse, si l'on comprend le bonheur comme quelque chose de partagé, et non comme quelque chose que l'on garde pour toujours.